Hello, i vekpi in ah damkim ciat dingin ah hong lamen ing. Tuni in ah gen nop thu in ah bang thu tawh kisai hiam cih leh, tu laitakin ah thuthang mahmah ahi Hamas te le Israel te kidona thu hi a. Hih thu pen bel tua hong piang tawm thu hi lo a, kum zalom tampi tak panin ah hong kipan toto thu ahih manin ah, bang hangin ah hih bangin ah hong kido hiam cih thute i theih nadingin ah YouTube pan ahi zongin ah, laibu pawlkhat pan ahi zongin ah i theih sunsun tu in ah kihawm kha dingin ah hong zawn ing. I thugente kipan pah ni. A buaihuai mahmah Israel le Palestine te thu kituah lohna pen kum 10 lom tampi tak hong hi khin a. A taktakin ci leng hih pen biakna hangin kitotna le kihuatna a bulpi ahi hi. Biakna nam nih le minam nihte in ah gam mun khat ko nei hi ci tuak ahih manin ah hih bang buaina hong piang ahi hi. Hih kithutuah lohna tawh kisai i theih nop leh kum zalom khat nung kikin ah i cih tak ciangin ah 1900 panin ah i sut toto kul a, 1900 kim lai-in ah hih Eastern Mediterranean kuam i cih tu laitakin ah Israel te le Palestine te i phual, amau tenna mun pen bel Ottoman Empire in ah uk hi. Hih Ottoman Empire i cih pen bang hiam cih leh Turkish Empire kici in ah, tua in ah Europe pawlkhat le hih Asia pawlkhat le hih Africa mun pawlkhat a uk empire pi hi. Tua hun laitakin ah hih biakna a kibang lo tuak ahi Muslim le Christian te le Jews te pawlkhat pen daitaka mun khatah tua Arab gam sungah Ottoman Empire uk sungah na om khawm hi. A masa in gen ni ci leng tua hun laitakin tua munah Arabs i cih minam ngaihsutna bek tawh na kalsuan lo uh a, Palestine, Palestinian cih gam khat i identity tawh din ding thu na vaihawm toto hi. I cihnopna bang hiam cih leh hih Palestine te in ah tua lai-a Ottoman Empire sunga a om laitak un ah, kilem taka a om laitak mah in ah zong hih Palestine te in ah amau gam khat din ding, mate identity khat, minam khat, gam khat a din ding in ah na vaihawm toto hi cih pen hi taka kimu hi. Tua bangin Arabs ten gam khat din ding hong vaihawm ciangun Europe gamte ah tua laitakin ah a kithehthang Jews te hong ciah ngeingai in Zionism i cih, tua Zionist, Zion kipawlna cih khat hong phuan uh a, tua in Judaism i cih pen biakna cih bek hi lo in ah minam khat ka hi uh hi, tua manin ah gam khat ka neih theih nading uh kilawm hi cihna tawh tua kipawlna hong phuankhia uh hi. Kum 10 lom pawlkhat hong pai khit ciangin Jews te in Jewish state, mate Jews te in ah ko state cih a neih nading uh pen amau ading a bit pen le a minam kikep nading ci-in na um uh hi. Jews te lam pan en ni ci leng khangtang thu i et tak ciangin ah zong hih Middle East i cih pen a pu a pate, mate Abraham pan a hong pai suksuk, a luah suksuk uh mun hi cih thu zong amau hong genkhia uh hi. Kum zalom 20 ciangin ah Europe gamte ah a kithehthang Jews te, Zionist cih kipawlna tawh kizom dingin ah gam khat din ding thu tawh amau i gelna tungtawngin ah 10,000 tampi, cih tak ciangin ah Jews te 10,000 tampi hong ciah kik uh hi. Galpi khatna a man tak ciangin ah hih Ottoman Empire i cih pen hong kitam. Mawh na hi dena Turkish te i ukna, Turkish te i ukpi sepna pen hong kitam in ah, tua teng panin ah hih British te le French Empire hong piang in ah, Palestine te adingin British mikangte ngaihsutna ci-in tua Middle East mun hong gel uh hi. A masa in British ten hih Jews te Europe panin ah ciah kik ding uh na phal uh. Maw, tua British le French te i uk laitakin ah mikangte in ah, British te in ah hih Jews te pen bel a kithehthang, leitung bup a kithehthang, Europe gam hi ta leh a mun tuamtuam a kithehthang te hong ciah kik dingin ah na phal, tua Arab kuam Palestine ah hong ciah kik dingin ah na phal a, Jews te tampi takin Middle East hong luah uh tak ciangin Jews le Arabs cih kilem lohna hong khang semsem hi. A lang nih panin ah kithahna hong bawl tuak uh hi. Tua ahih manin 1930 in hih British te in ah Jews te hong ciah kik ding uh hong phal pha nawn lo uh. Bang hang hiam cih leh hih a masa in ah hih British te le hih Palestine Arab minamte in ah kilemna bawl in ah, hih British te in ah Arab te kamciam na pia in ah, hih pen no gam a pian theih nading le state khat a na din theih nading ci-a British te i hanciam sakna ahi hangin ah, hih British te pen bel bang hang hiam thei lo in ah Jews te pen hong lut saksak, hong lut saksak ahih manin ah a tawpna tak ciangin ah hih pen Palestine lamte, Arab lamte hong lungkim nawn loh tak ciangin Jews te hong lut kik uh pen hong khak ta uh. Tua manin Jews te in ah Arabs te le British ukpite dokhiat dingin hong kipan ta maw, tua teng panin ah. Jews ten British le Arab te do ding hong kipat a kitheih ciangin ah Holocaust i cih Jews te a lomlom in a mei tawh halna le thahna hong kipan a, Jews te tampi tak Europe ah galtai leuleu uh hi. Tua hong ciah kikte galtai leuleu uh hi. Tua hun a kipanin ah leitung gam lian a tamzaw in ah Jews te in amau gam le mun a neih ding kisam hi cih ngaihsutna hong piangkhia ahi hi. 1947 kumin Arabs le Jews te kitot kithahna hong khang semsem ahih manin ah UN in Palestine gam pen khen nih khenin Jews te le Arabs Palestine te hawmsak dingin gam ukpite ahi British te thu hong pia hi. Koi bangin ah hong khensat uh hiam cih leh Jerusalem khuapi Jews te, Muslim le Christian ten a siangtho mun in a koihna mun pen Special International Zone ci-in ah minam gam tampite mun ci-in ah na pulak uh hi. Tua UN te geelna pen Jews minam ten amau gam nei ding, Palestine miten zong amau le amau ki-uk thei ding uh a, British te ukna pen om nawn lo ding hi cih ngimna ahi hi. Ahi hangin ah Arabs te in tua UN te geelna in amau gam pen Europe gamte in ah hong gawn nopna le hong guksak nopna man hi ci-in ah na ngaihsun uh hi. Tua UN geelna hong kipsak uh ciangin tua suahtakna a ngah ahi Arabs Palestine te in Israel te do ding cih hong pulak khia uh hi. Middle East gam khempeuh pen Arab Palestine gam bek hi ding hi ci-in ah British ukpite uk lai danin ah hong uk nuam mawk uh hi. Ahi hangin tua gal kidona ah Israel ten tua Arabs Palestine te hong zo gawp uh hi. Israel in gal hong zawh uh hangin UN te geelna bangin Israel te in ah Jerusalem nitumna lam mun a lang bek la-in a dangte pen Palestine Arab te uk theih nadingin ah hong lungkim uh hi. Tua Israel te le Palestine galpi hangin Palestine te Israel te leitang panin kinotkhia a, tua panin Palestine refugee pen bel bangzah hong pha hiam cih leh million 7 bang hong pha hi. Gal hong ven khit ciangin ah Israel te in ah Palestine gam a vek phialin hong uk zo uh a, Gaza a cih Egypt te mun bek hong uk lo uh hi. Hih in kum 10 lom tampi tak a hong piangkhia, tun zong a bei nai lo Arab le Israel te buaina kipatna ahi hi. Tua galpi hangin Palestine gambup panin Jews te hong kikaikhawmin Israel gamah hong teng tekta uh hi. Tua galpi hong ven khit hangin, tua galpi hang mahin 1967 in Arab gam khempeuh le Israel te gal kidona khat hong piang leuleu hi. Israel ten tua gal hong zo leuleu a, Syria te kiang panin Golan Heights a cih mun, Jordan te kiang panin the West Bank, Gaza le Sinai Peninsula a kici munte Egypt te kiang pan hong luahkhia thei uh hi. Tu-in Israel te in Palestine gamgi teng le Jerusalem khempeuh le Jesu hong gamtatna mun siangtho khempeuh hong luah thei ta uh hi. Israel te i galzawhna in Palestine minamte Israel ten a ukzawh nadingin kum 10 zalom tampi hong hanciamna uh zong hong tangtung hi ta hi. 1978 in Israel le Egypt te in US brokered Camp David Accords cih letmat hong thu a, tua khit ciangin Israel in Egypt te gam sungah a om Sinai mun teng Egypt te tung hong ap kikin, tua in Israel le Egypt kikal kilemna, daihna om nadingin thukimna zong ahi hi. Tua Israel le Egypt te i kikap loh nading thukhun hangin Arab gam le minam khempeuh sungah kinialna hong piang hi. Tua huhau in Egypt te President ahi Anwar Sadat pen hong kisuam lum pah hi. Tua Egypt kumpipa hong kithahna hangin Israel le Arab kawmkal buaina tampi hong veng tuam hi. Tua hun laitakin Israel te in Palestine te gam ahi the West Bank le Gaza hong uk lai uh a, tua hangin Israel te le Palestine te kawmkalah kilem lohna hong kipan kik leuleu hi. 1960 kum a kipanin The Palestinians Liberation Organization a kici Palestine minamte suahtak nading kipawlna hong piang a, tua kipawlna in Israel-te dogawp ding le mi tatsia thuman lo a a tuat uh Israel-te beihmang theih nadingin hong vaihawmna uh ahi hi. A taktakin Palestine minamte suahtak nading hih kipawlna in British Palestine-te ngimna masa ahi Israel gam cih ngiat a bei theih nading cih hong tawsawn nuam uh ahi hi. Palestine minamte suahtak nading kipawlna PLO le Israel-te kum tampi tak hong kido toto in, 1982 kumin Israel-ten Lebanon pen Beirut kipawlna panin hong notkhiat zawh dong Israel-ten hong gualzo toto hi. A tawpna ah Israel-te hong hat lua uh ahih manin Palestine minamte suahtak nadingin a kipawlna ahi PLO Arab kipawlnate in UN te khensatna bangin Israel le Palestine ten amau gam tuak gamgi kaih theih nadingin hong thukim ta uh hi. Tua banga UN te thukhenna tawh kizui-in mun tuamtuam panin Israel mi zalom tampi takin Palestine gamgi sungah hong lut ziahziah uh hi. Palestine te in amau gam ahi West Bank le Gaza cih munte ah Israel miten mun hong lak uh a deih loh uh hangin mun hong la ta uh hi. Israel mi pawlkhatte in Jews biakna kizelh nading, gam a luahsuak theih nading le inn mun zong tawmman zaw le Israel kumpi in zong huhna pia ahih manin tua Palestine gam munte ah Israel mi tampi tak hong teng uh hi. Palestine gam West Bank mun khuapi khuaneute ah Israel-te hong teng uh a, Israel kumpi galkapte nangawnin hong kepcing liangna a hang pen bang a hiam cihleh Israel miten mun hong la gai in ah Palestine mite Palestine gam panin ah a kihepkhiat ding uh zong a deihna uh ahi hi. Palestine gam sungah Israel-ten mun hong lakna hangin khuatual mite adingin nuntak khuasakna hong haksa semsem ding ngimna le Palestine gam in independent state hong ngah zawh loh nang Israel-te lam panin ngimna lian pen zong ahi hi. Tua laitakin zong Palestine-te gamgi sungah Israel mi tampi tak hong teng kawikawi uh a, leitung bup kipawlna in zong phalna om lopi-in a tengte uh hi ci-in ah a ciamteh hi. Tua bangin Israel mite Palestine gam sung mun tampite ah mun tampi hong lak manun 1980 kumin Arab minam khempeuh in Intifada cih Israel mite Palestine gam sung pan hawlkhiat ding mipi pholakna lianpi hong nei ta uh hi. A patna lamin lungsim pholakna bek tawh hong kipat hang damdam in ah kithahna dongin hong piang hi. Israel mite za tampi le Palestine-te tul tampi hong si uh hi. Tua hun laitak mah in Gaza khua ah Palestine minam sung panin kipawlna khat a om ahi PLO, Palestine minamte suahtak nading kipawlna pen mipi in khauhsa lo uh ahih manin Hamas cih kipawlna hong piang a, tuate in Israel minam bup thahlup nading le bawlsiatna zangin Israel minam a bei theih nading dokhiat ding cih thulu tawh hong gamtang ta uh hi. 1990 kipat tungin Israel le Palestine makaite hong kimu uh a, Oslo Accords cih thulu tawh lang nih in thukimna la-in kilem nading hong vaihawm uh hi. Hih in a hoih mahmah kipatna hi a, Palestine te deihna a bulpi in Israel mite Palestine gam sung panin paikhia siang henla, Palestine gam in amau le amau dingin freedom a ngah nang mungtuppi pen ahi hi. Tua lang nih thukimna tawh kizui in Palestine thuneite in Oslo Accords cih thunuai ah a deihna uh tawmcik bek tangtu hi hong ci uh hi. Israel le Palestine a lang nih tuak panin a genhak mi pawlkhat hong om a, tua mun panin Hamas te in Israel te thahlup nading bom te puakkhamsak a, amau ngimna hong zomsuak ta uh hi. Tua bangin Hamas te hong gamtat siatna hangin Israel lamte in Oslo Accord thukimna letmat thu ahi Palestine te Prime Minister Yitzhak Rabin pen mikhempa le Nazi makai thakpa cih dongin min na vawh uh hi. Tua huhau in a sawt loin Israel-te in Oslo Accords cih thukimna a palsat ahi Palestine Prime Minister Yitzhak Rabin pen Tel Aviv khua ah hong kaplum pah uh hi. Tua huhau in lang nih panin kithahna le kibawlsiatna hong nasia mahmah tuak a, langkhat in a langkhatte a beitum theih nading cih ngimna tawh hong kido ta uh hi. Tua bangin Israel le Palestine-te kikalah kum tampi tak kidona hong sak mahmah a, a lang nih panin kilemkik nading cih thadah, a lang nih in kido nawn loh nang kihokik nading a bik Camp David Summit cih kum 2000 kumin hong vaihawm uh hang ma hong tun zo nawn lo uh hi. Palestine-te lam panin zong kilem nading cih peuhmah lamen nawn lo uh a, a nih veina kidona lian pen ahi Intifada cih hong om kik a, a khat veina Intifada sangin mi tampi hong si zaw lai hi. Tua a nih veina Intifada kidopi hangin Israel-te mi 1000 le Palestine mi 3200 bang hong si hi. Tua a nih veina kidopi ahi The Second Intifada hangin Israel lam panin Palestine-te lungsim kikhelin kilemna ding hong sang thei ding le thuhoih hong piang thei ding hi cinah hong lamen uh hi. Tua kidopi khit ciangin Israel-te in a gamgi uh ah kulh hong ciangna le gamgi ah galkapte kepcingna tawh Palestine galpan hong kidal sawm ta uh hi. Kilem lohna koi bangin beisak ding cih hong hi nawn loin koi bangin kikem kidal ding cih tawh hong gamtang ciat ta uh hi. Palestine-te lam panin bangmah lametna nei nawn lo uh a, amau ngaihsutna ah kilem nading vaihawmna hitaleh gitloh gawpna tawh a gam uh a uk zawh nang a vaihawmnate uh bangmah hong tangtung nawn lo hong suak hi. Tua kum sung mahin Israel kumpi thuneihna Gaza panin hong kihemkhia uh a, tua lian panin Hamas a cihte in Palestine thunei taktakte awlmawh loin aana lagawpin Gaza pen West Bank ki-ukna panin Hamas-te in hong uk uh hi. Israel ukna neite in zong Gaza pen Hamas-ten uk cih a theih a kipanin bangmah panpih nawn lo uh ahih manin a khua uh hong hoih lo semsemin tu-in nasep nei lo 40% bang hong sangto in buaina, kikapna le kithahna tawh kidim khua khat hong suakta ahi hi. Palestine gam ahi West Bank muna teng minam sungah thuhoih bawl nuam pawlkhat ta dingin a nopmawh mahmah hun hong piangta ahi hi. Gaza khua panin Hamas le Israel minam do nuam ngiat kipawlna pawlkhatte in Israel do dingin kum tampi tak hun panin hong do toto uh hi. Hamas le tua kipawlna ngongtatte in amau minam sungah thuhoih deih amau minamte nangawn zong bawlsia in hong that mawk uh hi. Israel minam sungah zong tua buainate sungah a kihel nuam het lo mi pawlkhatte zong daitak le nuamtakin nungta thei tuan lo uh a, Hamas-te bawlsiatna le thahna hong thuak kha veve uh hi. Israel le Palestine-te kikalah kilem nading pen a haksa mahmah thu khat hong hi ta hi. Mi a tamzaw in hih minam nih i buaina koi bangin hong kipan cih kithei khol lo hi. Mi a tamzaw in kithahpina, the Third Intifada, cik ciang hong piang tam maw ci-in ah a kingaihsutsut laitakin the Third Intifada pen October kha 2023 in hong piang taktak ta hi. Tu laitakin Israel le Hamas-te kidona hangin Palestine gam pen Israel ten hong uk kik ding hiam cih ngaihsutna om a, hih bangin leitung bei dongin hong kido toto lai ding hiam cih ngaihsutna zong om hi. UN in ah bang hong sem ding hiam cih zong kingaihsun a, Palestine-te lamah kua teng hong pang ding a, Israel-te lamah kua teng pang ding hiam cih zong kingaihsun kha hi. Galpi thumna hong piang taktak ding hiam cih i lungngaih kawm in ah, ei Pasian thu umte in ah thungetna tawh pangkhawmin hih buainate hong veng mengmeng theih nang ki-ap tek ni ci-in hih teng tawh i thugenna hong khawl phot ning in ah, hih bangah a piang thu khempeuh i muh tak ciangin ah Topa Jesu hong paikik nang pen nai mahmah hi cih i theih nading le ei Khristiante in ah i nuntakna kipuah pha semsem a, leitung in ah bangmah man nei lo a, Tuni-in ah Pasian tawh kinai semsem in ah, Pasian kiang ki-ap semsem in ah, Topa aw, hong pai meng in. Nang tawh vantung gamah a mangkhawm dingin ah kei ready ta ing, kei hih takah om ing. Topa aw, hong pai mengmeng in, a ci thei kim dingin ah Topa in i vekpi tungah thupha hong pia ciat ta hen. Amen.